Naxee fan kira xɔn ma ki. Wo fan Ala xo xa tɔɔrɛ masara wo waxɔn fe la. Ya Rabbi, ya Rabbana, to kuye bare ba man faxi njaxasiri masadi mutagan mago n faxi njaxasiri masadi wo ma premier imamu nan be Alayi Muhammad Saliu anan basigine imamu birin katara bi wo ma kuntigi xungbe ma Alimami Sexuna Suma katara bi Alayi Usman Balde Masalluwa katara bi wo ma kuntigi ma Alayi Dore Guinée forestière katara bi Alayi Kaba ma Haute Guinée soti kemo man bara nkuira mini Monseigneur Vincent Coulibaly Fama mbara nkuira mini Cardinal Robert Sarama nganja sere masa ube enaga se idin lamane ko nyebe woxa binjema woxa siga woxa a fala Mamadi Dumbuya be a xa ma xa me soɲi a xa ma xa me soɲi wo tangeta yati no mo malande wo délégation ba n naxan fala fe wo xa laara n tan malasiriya moxoroxon ma wo xa siga kankan Maison Blanc, maison centrale wo xa siga sigirin geliyadi naxan na tongo fera sexu ba konate ɲamane ande naxa so geli sosidi Alpha fa e naxan de masuxu Isiyaga Kamara faxa kinaxe muxa birin kulun naxan na convoqué mana loxe Bunduka kondenara naxan fana station tixa tombo a xili samixindera ɲoxa mago a moxo to bada fo ye muxa xili da bonboxone woxa délégation basiga fera meni woxa sane xa état mato ande na na wona to me benyen xa hanto parce que lu me singan na kan tira fenye yili kun e belaxe barakana khale wa yera filifeto khame khi khamuna na na kan fermeture ra gorme be fo yete enya ibo me yete na ma siga fe khandadi na fan wayan mama obirin bar na faqa mu mi khi na kan na ne mi khi khadira akolo na bara ma sebe go e bon se mura fama koro ntana tiriki wato no nato koro moyene Gine dera analu dede ngwe mbon se basi Gine communiqué e woyamma fema muga lidere e woyamma fema muga kuntigi ale sekuna a woyamma fema fagati ma de fagati ma walu walu mugu bar tagan kono to ko finta maga me sa sugu Mamadi Dumbuya yira kele fera moyene Gine namma moy sese kuime fon foresi nan kuime me woyamma na kele ba ye kuime ma ntiranke Kamara kuime ma Angleterre ga baraka ba na barakatigi na tiranke Kamara kuime ma. Le plus fort c'est fils d'Amaro Amadou Damaro Kamara B Amérique B je nan communiqué fait anon na Mamadou Silla anon koro ngunu ne nan ti ko kuburu kanke Alpha Fira mfa ne nan to mato etira gbaxe ma e bare khala gine kaya ma sim fambe e fannu wali na ala ka bara ifima. Ça me va droit au cœur. Iyo nakui Kofi Sabire mufule communicant yoto atire Mamadi kanke ina re suqi ben ina re suqi ben e ma sebe me ma falama mo bare igbe wana siga na maison centrale kankan foresi e non susudi na samalanga na fule na kan na kirin kirin iyo wana siga sigirin etanam malanga na yisi firinye ko fule le ya mana kirin kirin to na moyenne Guinée. Faxe naxa no tima nera ha mexi keme suli fe. E bara nɛɛmu nara to, e bara tɔnɛ tungo yaye na muxu tanjara i mu fule communicant yo to moto na ama a Mamadi Dumbuya i bara mangaya sita mun yɛlɛxin xira kɔnɔ dime naxe suxi e pɛnyi e naxa e ya fɔxɔ dɔgɔ ma nɛ i ta isa bure ma wo birin kamelɛri i singa sɔtɔ na hinnara kame fansuku xa fanna sɔtɔ xa hinna mɛra muxu bara wo ɲanige ma fe kolon woni wali Ala xa bara yi fi wo ma kɔnɔ idi me mulu ma yi fe kuigo imini mane won man dɔgɔ won na won yati won boro ra to wo mu muxu tan Mali ma to mu xa kɔnta fili falani mu xa di xa fera wo ɲɛlaxin ma Mamadi naxan nɛ kito muxu tana ye Mamadi dɔgɔ i mangaya wo tan bara ɲɛlaxin to poste taxun ma wo ma Mamadi falagine taxun fe wo tana ma a foresi ye naxe nome ma mo sese sa fe place clé place fu naxan na lagine place ra wa mata naxe saxana iyo Ousmane Gawal na bara findi ministre super ratu a kere ministre de l'Habitat, a kere porte-parole du gouvernement. O bara muxu tanga mare ɲaxu ma se muxu be Mamadi bara ma se muxu be a muxu mura fama a sose mura fama a bara na ma se muxu be Mamadi to keli kankan a so foxoy naxan na ala ye jane xoñ ne fue fui naxan ɲanige a niyera iyo a yatigi findi denbaya yi naxira famille jani fo naxa a ɲaniga tun ga sekun dina dina la nera idan kana ya ala fima Mamadi tambara fa bara ma se muxu be A plus B 1 han sang A en Z a sose mura fama a muxu ma bere a muxura yɛrɛ muxa boxi fari Mamadi no muxa boxi to nga na yi taxoy nu moyene Guinée ma muxu bara wo biri ɲanige ma fe kolon wo no wala Ala xa bara yi fi wo ma mais n kuntige na xexili ma tanjaxi ki kuntigi gbe ala ye sexuna suma ala ye Ousmane Balde Salluwa Baba Dore Guinée forestière ala ye Kaba Haute Guinée Monseigneur Vincent Koulibaly, le cardinal Robert Sara wo xa fala Mamadi Dumbuya be a xa maxa me beɲi wo yate xa délégation ba na xe sa suxu depuis Sexuba ɲamane xaale fa ɲamane jane yira i xe matu wo xa se matu i la xa le naxan mana wo xa délégation na samba sigirin wo xa se matu i na la xa le naxan xa mixi niye mixi xa dira xo wo lamma sono wo lankona mane parce que wo boye bara bolo sose yaxu ya naxan birin sotoxi maninke yira e stoxo Lansana Konte temu futa nan ma fera a Lansana Konte bara fa mangaya a bara na dere bi fuli bara so to ne nan fa poste ma soto mai kito muxu tan naxan ne gbelegbele me di e fera xuru e di e bonse e faxama e mo ne sese to ma to ti me video ra ba ma mu ya xato. Alhamdulillah rabbil alamin alkhairin bil khairi asharun bi shar wal badun azlam muxu bara kolon muxu bara kolon muxu man bara denkaniya iyo muxu bara kolon muxu man bara denkaniya wo bara nemu wa fure yete yata kafira wo bara nemu wonde na ga yolon koro wo bara ne sacrifier wo bara ne findi sarakaira ano Mamadi to ne siga magaburi ya xebu tide amoni siga ma fure ga xebu dedi ana siga fe na matodi ka place bata manana iyo amam politique na kan jouer fe wura wo mara fan gamadi il cherche à éteindre Cellou Dalein Diallo na fe fi ga mo ma woto mane woti ga ma mo dogo mo na mo yati wura men tam na xixli xiki bo ko kuntigi e ga sa Mamadi to e ga fala ba ga ma ga mesoni e num bala samura morsire na ga fe xirixi abulle commando fa ga nana adidi to nyege lillahi wa rasuli alabe ale to yi di me fan to nyege lillahi wa rasuli alabe manen ke xeli na ganne ya ma c'est des noms fictifs e man fa ne raso geli e agent secret raso kuma téléphone na ne yi ne ni wayamma e kuida ngim e tamma on connaît tout ça là iyo nde na singe na raba Alpha Télé iyo muga kolo so sedin den ne yama konte ka me Burama yaka ne birin kolo. Kono ba bara masiga fe na bara fa be nali ma kona kiri, inshallah. Donc wo ko kuira mini Mamadi Dumbuya ma, a mu ma xa me sonyi, a xa ma xa me sonyi. Mixi na xɛri fe na xa so mixi i tan na xa sare fi tɛ woli ra. Ala muxima Mamadi Dumbuya xa ma xa me sonyi, muwa ma gere xon. Mamadi Dumbuya xa ma xa me sonyi, muwa ma gere xon. Koy na so amone na xam fatera fe xam mo mene walde loxo na xam jama yam fa koyra ma detective wali haxi wali banjara fon guruntun n sali ye soxum fan fati salde be tagi nan ma koy be na dangi sali fera iyo wo xa fala Mamadi Dumbuya be an muwa ma gere xon muxu tagi a den naxa ye kito dinja birin wa me xa di to fe menne a tanga na boye sa kuito a magine na boye sa kuito a babata na sogota birin na boye sa kuito. A bara muxu tan xa mixi tungu na xe xeeri fin e so a yira a bara ne tannu e bonse doxo boye ma fixe kono Ala to mu xima, Ala xa kiti sa muxu nun Mamadi tagi, Ala xa kiti sa n ma xa me nun Mamadi tagi. Mamadi sose xa xonnanteya masen sose be ano la Guinée taxo nun moyene Guinée ma Guinée forestière wo xo sabari basi Guinée wo xo sabari. Ala diya mixi nan be, Ala diya mixi nan be. Les fils utilisés, les fils Koniaka aussi utilisés par Mamadi Doumbouya. Korono wayan ne ube. We doyi. Nu wayan waga mi rebe. We doyi. Wo wayan waga de be na ki khafi kunna kana. Toto e wayan saka na kana ubara to. Bangara mini fe e ga mi gera mini mangasam bangi kui. Bemben na gara sa damaro nan kiremma. Iyo ko fi damaro fe sa fala. Wo bara to ende gbetara mini mabangi kui. He yi boko yam fanteya. Asigama na lo balo ana siga yindigele nan ta birin karan kan yore nanna. Guinée forestière. Bas Guinée. Wo ka die wo ko sabari. Ala die mexi nan be. Wona ka sese makiri. Wona ka so fefe. Wo dengane ya ila ta'ala fima. Ala kirin nan Mamadi sukuma are yarabi wombe. Wo dengane ya nama. Wona ka fe makira kale mo wona ka sese rabara. Nagan na sali ibelakati alabe. A dembaya kanyen gera mene walde. Wo belakati alabe. Wo suntane wo sun alagamuse. Wo yaga sere masa ila lau talabe. Parce na dembaya kanye tongwe na gera yarabiki. Nde gina dime akasare gbo. Nde mene mane se yetamati. Nde mene mane fe ko bi da ba fo era. Ginen de na ya so mana aga ma ku me masono. Fe gbegbe na kui. Dembaya kanye ba fe. A balo e fenkira ko ibere ma ga sante ya na yatira ibere ga sima yara Mamadi na ga famu toro ibo kui tongo fera president Mercer Touré nyamane ha president Lansana Conté nyamane Mamadi mu toro yo kana yi nyamane armée kui na ga fa kito ana nyunya ba la Guinée do makanye ana nyunya ba la Guinée fonctionnaire ana nyunya ba population mba wo birin ka dengana ya ila lau ta'ala fima ntan dengana ya kana namma won sali wo go ga konto filisu ila lau ta'ala yira billahi wallahi tallahi bil Quran wasu ala yira diye gona de kono wasu ala yi ntan dengana ya kana namma na kolon ala wo magere so mane wo ga fala yi kuntige wo ga fala Mamadi be akam ma ka me sonyi atanga na boye sa kuito na bonse birin na ababata na sokota ma gine birin akame birin aka mu ma kame senyi mu wa magere ko koro mbara njaka sir masa koro to ndekre ki we nanna mu wa magere ko mu no Mamadi tagi Mamadi kam ma kame senyi radi akam ma kame senyi to ali ya ga gine furaki sa bangi sesa gbata kama furaki kui fu yonjonyi ma nyokunyi akamori kamini kasi gare susaya de na ma sare sato amu wonore abon se se mura soka fonction publique fa man to geri ay kha kha me sugu amu ma kha me sugu ay tunga isa geli bar me bonye wama e gine bonye wama mota ma gine bonye wama wo wa fala Mamadi Dumbuya be an na ke kha mu wama mu ka geri kha ma kha me sonyi ha mu ma kha me sonyi. Décembre le 20, N ultimatum lancé ma Mamadi ma be xan kana, xan kana n nala naxan batuma. Wallahi n naxa sare fanyi soto n yara alxiyama décembre le 20. Mamadi, i xi préparer n yara n ultimatum fi me mana loxoy, n défi lancé me mana loxoy, le défi qui sera relevé par Khaye Maïmounatoulaye Conté. I mun kolongo, i mun kolon Mamadi, i mun kolon. Mu geregiri ma mexi mago, mu geregiri ma mexi ma, mu geregiri a mexi ma. Mɛ n bara fɛlɛ bɛ n bɔnsɛ hali keren sose keren, a findi naloera, a findi balantera, a findi badarakera, a findi koneyagera landoma baga mexi fore jaxanke balante. Wallahi ala xala ɲogo sasi keren n mo dange mara fo n nama tongo, n na maxa n ye xinbeli so a ya nun nɛmɛ n salide bɛ fan so a ya salimana xan ma iyo kono xi mun ma xa me sonye. Mamadi, le 20 décembre n fama ultimatum sole yira, n date fi me mana loxoy. Mamadi Dumbuya, le 20 décembre n date fi me mana loxoy, n tangbe wo maxon kuyamago. Mamadi, le 20 nan kuyira mene me mana loxo, le 20 décembre n naara fa gbe falama be kina n tam mun noxum ma mixi mago xa won gere ma won gere fene. Moi, je suis américaine. Xa won gere ma won gere ma ne mo fata yam fante ya mele ñi gerira ina me fe xambire ni ñere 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 mixi xambire ga xwa yara ne mo fata sodi na kanki. Moi, je t'avertis, je te lancerai l'avertissement le 20 décembre de relâcher mes frères, de me remettre mes frères. Aboule commando faxe sena morsire to Bala Samura sena ga yi sosedi e to yira nungi forest ye die wondange makirandira la Guinée na falama mbara falo be nyenge ya musunta na Amerique be mam mu fa aventure be futi na sonta na be ala asana ma yura mu futi nyenge ya mi seconde kere a miskalan zaranti amulu futi na kan ku nana sonta na be man to so be ma findi kan sigilen ko do nyera di won to ma wali ya hadi na kambirin de meki ko no yangi amma ma farla sali sulira taga ma dede dede hali na nyera ma turuti man no ala kali nara hay mo ma ka me sonyi le 20 décembre. Mamadi Dumbuya, nan ku so ma Nations Unies yira na lokoy, nan ku so ma la Guinée yira na lokoy, mais ka won gere folo tant que mu bagema ni lu sago kan ni luna haja mama fam fam bambaga na fan nan baba ko nyongurana na kan karam atone ga lunjara fu tina alqiyama. Salam alaikum. Na ge fama be e ga fe ga fa kombiti be ou bien ga wen ko bi fala be matome na famme wo birin ga sebe amina na kan fala fi ga fira gidi me ga sugu kini kini na gema wo birin ga fala amina ndende fa be i wen ko bi fala be i fo compte tongo u ga compte duniya yakadi, duniya nambare, duniya konta fili, duniya korkoy, duniya fitine, duniya nambare ala ki soara ni bonse wo mo ya tastoma na kan kuyi wo mo sabu fanye sto mo ra meni fe konta fili na kan kuyi ala ko so nara wo so mara kira ya yo komma a woto kira nara masibu ala ko soara ala ko fanno bonse ga kolon mu fanna ya ye na kai to mu tam mo na fe gbata ya ye de mu to nyage ya ye nan wafi kana nyala ka nyelu wota ma wana ka nemu mugutana Mamadi findi mangera ala ka konta fili du sara wo fankunna wonu wo bonse na ke yaye kanemma.